Desember kemarin. Bapak, mau foto, Bapak? Eh, sebentar berdua. Eh, Bapak. Suka sekali sehat-sehat, Bapak.